Te ara o te 'ono tupuna. Te ara o Rapa Nui e ora nō 'ā. Te ara o Rapa Nui he 'ono o te tupuna 'i vaeŋa tini o te Moana Nui a Kiva, 'i te motu Ataroa noho te taŋata o ruŋa o te ao. A te ŋā ara nei te tupuna i ha'ere ai, a nei ara a koe ana ha'ere, 'i ira te noho iŋa o te mōai mo mata'ite i te 'a'amu o tō'ona taŋata, o tō'ona rano, o tō'ona mā'ea, o tō'ona vaikava 'e o tō'ona kuhane. 'I te kona hope'a o te nehe-nehe, te ara nei, he huru riva e tahi mo aŋi-aŋi i te haŋa o tō'ona taŋata ki tō'ona motu 'e ki tō'ona 'a'amu haka ara oho mai era e te tupuna ki te hora nei. He kāiŋa mau nō o te mōai, māhani 'e te ao ta'ato'a aŋa hai mā'ea nu-nui. Haka ha'ere mai era mai te rano ki ruŋa i te ahu, tano ki te rāua 'a'amu tuai. Ko rāua te mata'ite mau o te rahi o te me'e topa i ora i oho mai ena ki 'aŋarinā.